নমস্কার। এতদ্বারা এলাকার জনসাধারণকে জানানো যাইতেছে যে নিজ নিজ এলাকায় রেশন দোকানে গিয়ে আধার e-KYC করার জন্য অনুরোধ করা যাইতেছে, অন্যথায় রেশন কার্ড হইতে নাম বাতিল হইলে কর্তৃপক্ষ দায়ী থাকবে না। ইতি মহকুমা শাসক, কাঞ্চনপুর, উত্তর ত্রিপুরা। ধন্যবাদ। Keha kabomung, elaka ni joto takhumkhu hanao phaiyong no ma sirimo khe, janjani ration dukan no buskang 28 tarik February 2025 ni bsing yo e-KYC khe ni nangnai. Are ya khe ration card ni mmung tang yag nai. Kabau nai SDM Kanchanpur, North Tripura. Joto takhumkhu hanao phaiyong no ma sirimo khe, janjani ration dukan no buskang 28 tarik February 2025 ni bsing yo Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhum khu haya bidesi yo tongnai rao no skang ther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhum khu haya bidesi yo tongnai rao no ang sa ye khnari choungmo khe bo sei. Taoh wo India manang wo, India manang wo mairong mangna mainai rao Tripura ni dei sing khe AAY Antyodaya hing yag ou, khe Mizoram khebu ration card kormo khe ongnai rao. Je mairong mangna ma chánai rao suh le, taoh wo ration card wo khrouh suh ka loh ha, KYC khe peh nai hing ye taoh wo bodei khe ye, janjan ni state government rao, janjan ni state ni government rao taoh wo bodei khe order rikhouh ye tong ha. Abo dei yo no chini Tripura wo pho Antyodaya wo mairong chánai rao suh le, nouhkhongha ni poribar bsa ka, nouhkhongha ni brouh khrouh suh ka, pah pah ha yaksi sing ri nai hing ye SDM ching yo order rikhouh ou. Akhe abo dei yo no, bangmo sing brouh le yaksi pho no sing ha, KYC pho no khe pai ha. Are pho ada le khe mai ya kho gbangma tong ou hing ye ma choung ou. Are bo ye ang tini yo ang samchumo khe bo se, Assam, Mizoram, Tripura, je thing state wo phongthou, chini Bru le kangal gorib ma chá ya ma nung ya. Deha deha mung kari ye lanai office thanng nai ha sing khe, jemon ni kaulam maiphi ya, jemon ni uanamo bai, rangkho poicha kroi chá nungbu ma khe ja ya, jemon ni sal klih klih ha ri ja ye, kau mai ya mo tate wo ktua jamo bai, kula jamo bai. Tini rangkho poicha kroimo tate wo chamchu ye, gona raing ye, thouhkhoi tui kangmo bai khe se, ongpai ye ma tong ou. Are bo ye takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao, je khe ongphi pho, bo KYC no nrao je tongmo zaga wo tong pho, nrao haya bidesi yo tong pho, bo KYC no le chung se ruhlai na. Taoh wo se judi chung bo KYC khe ruhmai ya ha sing khe, state government bai lo taingkhlai peh nai sei. Tre nokha bosi noi, bosi tham tong ya le update ya hing ye, uchih ha mung karimaimo ration card wo karimaimo khe khulo nai ya hing ye khupor mai ou. Are ba panda wo chung ration card wo mung lo ha kapai tong se mairong kai ya ongpai tongmo ni bsing yo. Bodei khe taingkhrai ha sing khe, chini ba panda wo le betha khoti tong ou, chini ba panda wo le betha loss se. Are ba panda wo, nrao je thing zaga tong pho, ration card wo je mung tongnai rao suh le KYC khelai di, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Tini yo nrao se haya bidesi ong ye tong pho, nrao KYC phai ye khe phai sing khe, nrao ni quota le mma-mpha chá ye ma tong ou. Chung, mairong kai ya, rangkho poicha kai ya le ong khna, are pho mairong kai ya ongmo se brom kroi ong ou hing ye tini no joto no siri ou. Ong sing khe bisi bak jang Tripura ba panda wo le, je phathar wo samung tang ye tongnai rao, akhe school phathar wo, Tripura ni phathar wo pore tongnai rao ba panda wo pho, samung ha chounglai ou. Khe khnaisa ha tong khe ang Gujarat wo thanng nai, Gujarat wo thanng ye KYC se ri nai. Gujarat wo thanng nai hing khe ada le hamyama pho no choungslah khna. Jobori hamyama le ong ya. Ang bo machine tui ye thanng nai sei. Bo machine tui ye Gujarat wo samung tangnai joto suh employee Tripura ni ong khe ang se ri mai nai. Ong khe satro rao jora wo phung khe, nrao satro rao se judi bo aini YouTube channel wo nai tong mi sing khe, Gujarat ni buktui college wo nrao pore tong, buktui school wo, buktui hostel wo nrao tong, aini contact number ri ye tui nai, boro wo nrao ano contact khe mai ou. Je thing zaga wo pho nrao snung tong pho, ang nrao ni college wo souh nai, nrao ni hostel wo ang souh ye, nrao no bo KYC khe ri nai. Are ba panda wo ang Gujarat wo thanng ye KYC se ri nai, ada le Gujarat wo hing khe hamyama pho choungpai tong khna hing ma choung ou, khe tre maha ma se ri nai ya, KYC maha se se ri nai, ada le ta no hamya comment nai ang si ou. Gujarat thanng khe are khe se rinai, are khe se rinai, are khe ongnai tma ongnai hing choung khna, ang le abo jama ba panda phaijam ya, ang le KYC se ri naima ba panda wo, bo machine loge tuinang thanngnai, bo khe ration shop dealer rao maha chouh se bo machine mai ou, bo bai ya khe KYC khe mai ya se, are ong ba ye tini yo, ang nono sirimchumo khe je Gujarat wo tongnai rao le, ang khnai saha suinai saha tong khe ang souhhoih nai, are phuh wo khama kha ano contact khe nai, nrao buktui zaga wo samung tang tong, nrao baihkhouh mai ya ha sing khe, ang nrao samung tangmo zaga wo ang thanng ye se ri nai, are ba panda wo nrao no aini contact number wo contact khe nai hing ye, nono ang siri phijam se. Are ong mi, Gujarat wo maha ya, tre tre state wo pho no ang thanng ye, je chini brouh tongmo zaga wo le ang souh ni choung le choung ja ou, are pho somoi ba kade kano kaya. Tini, ang le being dei kau ni lam ni brouh pho no ong ja ya, lekha pora ni brouh pho no ong ja ya. Emne ang jati no, chini jati no brekhe ye tuisamaimo lama tong hing ye choung ja ba ye, flight ticket rao la ja ye, je khe ongphi tong pho, nijer se phaisa se phaiphi ja mai yang pho, krai ye thanngmo ni slái le, nijer ni mairung kuata le mma-mpha chá ye tong ja thou hing ye, saohthaihmo ni karon wo ang thanng ni ong ye tong ja mi sei. Are ong ba ye je thing zaga wo nrao student rao pho ano contact khe mai ou. Tini being dei Hindi rao English rao le no rung ja ya. Are pho Kaubru bai pho no touhkhruh muhkhruh salai ye, nrao ni janja ni principal ni number rao pho ano rimai mi sing khe, ang brao bai salai ye nrao ni hostel jora wo thanng ye se ri ni hing ye ang choung ja mi sei. Khakchang ha nrao joto no.